Sum anjeun angku choh. Ong chunung jomreah pakah banto kaich damnaka nite vithi samnaka neng daol leu ong haet ka bangkaet ning protbat ka nei menti aprum kai prae sa che thmey ព្រះសរឬមន្ត្រីស24មុននឹងប្រកុលវិទ្យការនេះជូនទៅភិក្ខុដើម្បីធ្វើការសួរដេញដោលចំពោះជនទៅចោត នៅអង្គហេតដែលបានជម្រាបជូននេះអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ភិក្ខុថាអង្គជំរះសិលាដបងមានបំណងដកសក្តិសិទ្ធិមួយរូបទៀតគឺខេ24ដែលហេតសក្តិកម្មនានាអង្គជំរះក៏ទង្គល់ឃើញថាមានចំនួនច្រើនហើយ ម្យ៉ាងទៀតក៏មានចម្លើយនៃសាក់សីឯទៀតដែលយើងនឹងកោះហៅគាត់មកធ្វើសក្តិកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះនោះក៏មានខ្លឹមសារប្រហាក់ប្រហែលគ្នានឹងសាក់សីខេ24ដែរដោយអង្គជំនុំជម្រះគ្រាន់តែលើកយកបញ្ហានេះមកអាន នៅក្នុងករណីសំស្របដោយដែលយើងបានពិភាក្សាគ្នាកាលពីថ្ងៃមុនហើយជម្រាបផងដែរបញ្ហានេះគូភិក្ខុទាំងអស់មិនចាំបាច់តាន់ផ្ដាល់នៅមតិយោបល់របស់ខ្លួននាពេលនេះទីគឺគ្រាន់តែជម្រាបជូនដំណឹងអញ្ចឹងហើយការផ្ដល់មតិយោបល់ក៏ទំគាល់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការស្នើសុំដក នៅសាក់សី K24នេះគឺធ្វើនៅថ្ងៃច័ន្ទនៅព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទអញ្ចឹងសូមជ្រាបអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជនជាប់ចោតមកកាន់ឈើរៀងវងកញ្ចក់សេះនៅទីនោះ ជាកិច្ចបន្តនេះអង្គជំរះសូមបង្គោលវិទ្យការនេះជូនទៅតំណាងសហប្រញ្ញាដើម្បីធ្វើការសួរដេញដោលចំពោះជនជាប់ចោតនៅអង្គហេតុដែលយើងបានកំណត់អំបីមិញនេះគឺអង្គហេតុនៃការបង្កើតនិងប្រតិបត្តិការនៃមន្ទីរព្រៃសរឬក៏ស24សូមអញ្ជើញ សូមអរគុណលោកប្រធាន ខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនដើម្បីសួរទៅជនជាប់ចោតសំណួរដូចសូមលោកបញ្ជាក់មើលតើសតើព្រៃសរឬស24មានលក្ខណៈខុសនឹងសហគមន៍មូលដ្ឋានយ៉ាងម៉េចខ្លះជំរាបប្រសាទលោកព្រះអញ្ញា24មានលក្ខណៈដូចសហគមន៍មូលដ្ឋានក្នុងរឿងមួយចំនួនគឺសំខាន់គឺសិទ្ធិក្នុងបញ្ហារស់នៅដូចគ្នាមិនមានអចិន្ត្រៃយ៍មជ្ឈិមសម្រេចឬលេខាភូមិភាគសម្រេចផ្ទាល់ផ្ទាល់ករណីគ្រប់ករណីទេនេះដែលដូចគ្នា ក៏ប៉ុន្តែมันដូចគ្នាត្រង់ស24ប្រមូលផ្ដុំមនុស្ស
ដែលមានស្លាកស្នាមស្រាប់រួចទៅហើយឯកម្លាំងសហគមន៍មូលដ្ឋានប្រមូលផ្ដុំមនុស្សទៅតាមវណ្ណៈដែលគេមិនជឿទុកចិត្តខុសគ្នាត្រង់ហ្នឹងទី2ដែលខុសគ្នានៅស24ភាគច្រើនជាអតីតយុទ្ធជនយុទ្ធនារីរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាមិនសូវមានក្រសាចូលតែនឹងនឹងប្រមាណពេកទេឯកម្លាំងសហគមន៍មូលដ្ឋានភាគច្រើនគឺជាមនុស្សដែលមានក្រសាមានប្តីមានប្រពន្ធមានកូនមានជីដូនជីតាម៉ែឪអីនៅនឹងជុំគ្នាដូច្នេះខុសអញ្ចឹងសូមជម្រាបប៉ុណ្ណឹងសំណួរបន្តតារចនាសម្ព័ន្ធស24មានបង្កើតក្រុមឆ្លប់យកការពីសមាជិកទាំងនោះទេជំរាបប្រសាទលោកព្រះអញ្ញាការងារនេះវាជាសាខាមួយរបស់បុគ្គលិកមន្ទីរស21ដែលធ្វើការនឹងយប់ឡើងមានមួយចំនួនត្រូវប្រធានចាត់តាំងឲ្យតយោការពីពួកសមាជិកភាពលបស្ដាប់លបតាមដានលបអីដូច្នេះមានប៉ុន្តែគេចាត់តាំងយ៉ាងម៉េចក្រុមដឹកខ្ញុំមិនជាក់ស្ដែងអ្នកណាប្រធានអ្នកណាអីចាត់តាំងប្រមាណមកពីម៉ោងប្រមាណដល់ម៉ោងប្រមាណខ្ញុំអត់ច្បាស់ទេមានគឺមានពេលយកការបានពីសមាជិកទាំងនោះគេធ្វើអ្វីទៅលើដែលអ្នកដែលមានកំហុសនោះជំរាបប្រសាទលោកព្រះអញ្ញាអ្នកនយោការបានជាគោលការណ៍គេរាយការណ៍តាមខ្សែរយៈមកដល់មធុយតាមខ្សែរយៈមកដល់មធុយនេះជាតំណាក់មួយបើតល់តែមានផាសតាំងឬក៏បັດតិភាពជាក់ស្ដែងដែលឃើញប្រងរត់អានឹងបានអ្នកយោការឃើញរត់ចេញហើយបានអ្នកយោការគេចាប់អានឹងតែគេថាផាសតាំងជាក់ស្ដែងនឹងព្រៃបັດតិភាពល្មើសជាក់ស្ដែងនឹងព្រៃគេចាប់ក៏ប៉ុន្តែជាទូទៅក្រុមដែលលឺសម្ដីពាក្យយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះគេរាយការណ៍តាមខ្សែរយៈមកដល់មធុយរយៈកាលណាមួយជាកំណត់ឬមានហេតុអីច្បាស់លាស់ជាកំណត់មធុយមកជួបមធុយនេះគឺដំណើរការយ៉ាងតលមធុយសម្រាប់ជាមួយគ្នាមធុយបានគេចាត់ចែងបានមិត្តហោនិងមិត្តហុយមានរៀបការឲ្យលោកទេជាគោលការណ៍នេះជាកិច្ចដំណើរការដែលវាមានបន្តតាំងពីសម័យមន្ទីរនគរបាលកងពល703មកម្លេះតលតកករណីពិសេសខ្លះបានគិរីកោឲ្យខ្ញុំសូមលោកបញ្ជាក់ពីករណីពិសេសនោះយ៉ាងម៉េចដែលហៅថាករណីពិសេសនោះដែលហៅថាករណីពិសេសឧទាហរណ៍ដូចជារឿងមិត្តមានឈ្មោះដើមស៊ឹមម៉ៃលមានបັດតិភិបបណ្ដាហូហែត្រូវទៅរាយការណ៍ដល់ខ្ញុំព្រោះអីព្រោះសិមមេលដែលចាត់តាំងទៅនោះក្នុងឋានៈជាលេខាអ្នកប្រធានយោធាជាអនុលេខាអនុសេនាធំមួយដូច្នេះជាមួយបកជនគេត្រូវតែឲ្យខ្ញុំដឹងនេះជាករណីមួយសូមជម្រាបជូនទៀតករណីមួយទៀតដែលមាននៅក្នុងឯកសារម្សិលមិញយើងបានតតល់គ្នាហើយគឺឯកសារមួយដែលនិយាយអំពីគ្រួសាររបស់សិនដារាហៅសុកហើយនឹងគ្រួសារបងម៉ៃលន់មេផ្ដាំមុននឹងចាត់ចែងលើពួកនេះសុំយោបល់គាត់សិនសុំឲ្យគាត់សម្រេចដូច្នេះករណីពិសេសបែបនេះគេត្រូវរៀបការឲ្យខ្ញុំសុំយោបល់មេនេះជាករណីពិសេសបងម៉ៃលន់សុំទោសគ្រួសារបងម៉ៃលន់ហើយនឹងគ្រួសារមាត់សុកមកដើមសិនតារានេះមេផ្ដាំអញ្ចឹងគាត់ជាកងសមាជិកដែលយកទៅទុកតាមដាននឹងនោះយកទៅទុកតាមដាននឹងនោះដូច្នេះតលតែមានករណីពិសេសអញ្ចឹងបានគេរាយការណ៍ឲ្យខ្ញុំស
ំណួរបន្តលោកនិយាយថាការអប់រំកែប្រែលើសមាសភាពនៅព្រៃសគឺលុតដំឲ្យខំធ្វើពលកម្មនិងគោរពវិន័យគ្មានលក្ខខណ្ឌដូច្នេះដើម្បីឲ្យសម្រេចបាននៅគោលដៅនេះតើលោកមានផ្ដាល់វិធានការអ្វីខ្លះឲ្យបុគ្គលិកលោកនៅទីនោះដែរឬទេជំរាបប្រសាលោកព្រះអញ្ញានិយាយឲ្យចំតែបញ្ហានេះខ្ញុំមិនបានផ្ដល់មតិយោបល់ឬក៏បើកវគ្គរៀនសូត្រអីពិសេសដល់បុគ្គលិកនៅទីនោះទេកិច្ចដំណើរការនេះវាហោហែមានតាំងពីចាប់ក្រោយ17មេសាបន្តិចមកហើយដំណើរការធម្មតាតទៅអប់រំយុវជនគឺអត់តែអប់រំប្រចាំថ្ងៃអប់រំប្រចាំឆ្នាំតាមមេគីបៈដែលខ្ញុំបានទៅរៀនគឺមានអប់រំបើគ្មានទេតើលោកដឹងទេថាបុគ្គលិករបស់លោកនៅស24ជាពិសេសគឺហ៊ុយស្រែធ្វើដូចម្ដេចទើបឲ្យសមាជិកទាំងនោះគោរពវិន័យដោយគ្មានលក្ខខណ្ឌនិងខំធ្វើការសូមលោកបញ្ជាក់មើលរឿងនេះការគោរពវិន័យដោយឥតលក្ខខណ្ឌហើយនឹងការខំធ្វើការវាជាគោលការណ៍យុទ្ធសាស្ត្ររបស់បកគមនីកម្ពុជាដែលអង្គភាពណាក៏ដោយសុទ្ធតែចង់ឲ្យបានសម្រេចទិសដៅនេះរបស់បកកំណត់នេះហើយដែលគេហៅថាសតិអារម្មណ៍អង្គការវិន័យដែលគេរៀនមកដែលគេរៀនម្ដងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំវាមាននយោបាយសតិអារម្មណ៍និងចាត់តាំងសតិអារម្មណ៍ជាគោលធំនិងសតិអារម្មណ៍អង្គការវិន័យពុះពៀរខំធ្វើការគោរពវិន័យដោយឥតលក្ខខណ្ឌនឹងវាស្ថិតនៅក្នុងគោលការណ៍នេះរាល់ឆ្នាំគេបង្រៀនបែបនេះពេលទីទានស្វ័យទីទានក៏យើងតេទានទីទានគ្នាបែបនេះនេះសូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះអរគុណសំណួរបន្តលោកបាននិយាយថាព្រៃសជាគុកអត់ចិញ្ចាំងគ្មានអ្នកណាម្នាក់ហ៊ានរត់ហ៊ានបះបោតើលោកដឹងទេថាវិធីសាស្ត្រអ្វីត្រូវអនុវត្តនៅទីនោះដើម្បីឲ្យសមាជិកទាំងនោះភ័យខ្លាចមិនហ៊ានរត់មិនហ៊ានបះបោសូមលោកបញ្ជាក់ជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាវិធីសាស្ត្រដែលមិនឲ្យពួកនោះមិនហ៊ានរត់មិនហ៊ានបះបោយើងធ្វើការជប់ជាមួយនឹងគេបុគ្គលិកបំទី21ធ្វើការជប់ជាមួយនឹងគេដូច្នេះដឹងចិត្តដឹងថ្លើមដឹងអីរបស់គេថាថ្ងៃណាគេមនុស្សណាបែបម៉េចមនុស្សណាស្ដាប់យើងមនុស្សណាមិនស្ដាប់យើងយើងយល់ទន្ទឹមគ្នានឹងទៅលួចស្ដាប់យប់ទៀតកាន់តែច្បាស់ដូច្នេះវិធីសាស្ត្រតាមដានជាបញ្ហាកណ្ដឹះមួយហើយតាមដានហើយរាយការណ៍សុំយោបល់ខាងលើគឺមិនហុយជាបញ្ហាទី2ទៀតជំហានទី2នេះទៀតដូច្នេះវិធីសាស្ត្រវាមាន2ជំហានអញ្ចឹងទី1គឺបុគ្គលិកខ្លួនឯងនឹងវាធ្វើការជប់ជាមួយនឹងពួកនោះទី2ត្រឡប់ស្ដាប់យប់ឬកាលណានិយាយមិនសង្ស័យឬឃើញភ្នែកអីមិនស្រួលបួលគឺគេចាប់អារម្មណ៍គេតាមដានដូច្នេះទី1គឺការតាមដានយប់ការតាមដានថ្ងៃរាយការណ៍សុំយោបល់សុំវិធានការថ្មីពីមេគឺមិនហុយនេះសុំបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះអរគុណប្រសិនបើមានសមាជិកណាម្នាក់រត់តើមានការតាមចាប់ខ្លួនសាច់ញាតិរបស់គេទេជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាការតាមចាប់ខ្លួនมันអាចធ្វើទៅបានដោយគ្មានឆ្លងតាមខ្សែរយៈចាត់តាំងច្បាស់លាស់ទេវាត្រូវតែឆ្លងតាមខ្សែរយៈចាត់តាំងបានទៅបាននេះគឺសំពញ្ញៈជុំប៉ុណ្ណេះ
បុលឹករបស់លោកម្នាក់ដែលកាន់តេអូហើយរត់គេចខ្លួនតើមានរាយការណ៍ទៅថ្នាក់លើទេជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រេអញ្ញាបុគ្គលិកអ្នកកាន់តេអូនៅព្រៃសរដែលរត់នេះទី1ខ្ញុំបានរាយការណ៍ជូនមេពេលនោះពនួនកណ្ដាលធ្វើមេខ្ញុំរួចហើយយើងខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍រាយការណ៍ជូនពនួនអំពីបញ្ហាមិត្តហ៊ុយកាលណាយុទ្ធជនម្នាក់ដែលស្និទ្ធជាមួយនឹងមេរត់មានបាតុភិបអញ្ចឹងបាក់ចាប់អារម្មណ៍មេនេះគឺវាឆ្លៃប្រវត្តិតែអញ្ចឹងខ្ញុំសូមលើកឧទាហរណ៍ជូនលោកប្រិយអញ្ញាអញ្ចឹងចុះខ្ញុំហើយនឹងមិត្តប៉ុនខ្ញុំស្និទ្ធណាស់បាក់ជ្រាបអ្នកណាក៏ឃើញបើមិត្តប៉ុនរត់ស្វ័យប្រវត្តិបាក់ចាប់ខ្ញុំហើយអត់និយាយច្រើនទេខ្ញុំធានាប្រវត្តិរូបប៉ុនចំពោះមុខប៉ាដូច្នេះហ៊ុយក៏គេធានាប្រវត្តិរូបអ្នកកាន់តេអូរបស់គេចំពោះមុខប៉ាដែរនេះអត់គិតចន់ទៅដល់គ្រួសារនោះទេគិតត្រឹមនេះសិនមិត្តហ៊ុយជាបង្គោលធំលើអ្នកកាន់តេអូរនេះសូមជំរាបជូនលោកប្រិយអញ្ញាប៉ុណ្ណេះតើមានវិធានការអ្វីតាមរកចាប់ខ្លួនដែលអ្នកកាន់តេអូរនោះដែរឬទេវិធានការនេះវាស្រេចនៅលើខាងលើទេព្រោះយើងអត់មានសិទ្ធទៅតាក់ទងជាមួយមូលដ្ឋានគេដើម្បីតាមចាប់អ្នកនោះបានទេហើយមិនមានសិទ្ធបញ្ចេញកម្លាំងទៅតាមចាប់ដែរអរគុណសំណួរបន្តនៅអំឡុងពេលសាកសួរពីអង្គហេតុម13ឃើញថាមានការប្រើវិធីសាស្ត្រសម្លាប់មនុស្សសម្លាប់អ្នកទោសដើម្បីគម្រាមកំហែងដល់អ្នកទោសដតីទៀតតើលោកមានយកវិធីសាស្ត្រនេះមកអនុវត្តនៅព្រៃសរឬស24ដែរឬទេជាផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាការដែលឲ្យមិត្តម្នាក់ទៅបាញ់ជនរងគ្រោះម្នាក់នោះមិត្តដែលខ្ញុំឲ្យបាញ់នោះគឺមិត្តនឹងឯងដែលបណ្ដោយឲ្យគេឆក់កំភ្លើងបានកាលនៅក្បែរជើងភ្នំពេជ្រនោះហើយបាញ់ប្រហែលថ្ងៃគាត់តក់ស្លុតក្នុងចិត្តគាត់គាត់ចេញទៅបាត់ទៅឯចំណែកខ្ញុំក៏ខ្ញុំតក់ស្លុតដែរដូច្នេះខ្ញុំអត់ហ៊ានរំលឹកព្រឹត្តិការណ៍នេះយកមកនិយាយទៀតទេជាក់ស្ដែងតាំងពីសម័យណាតកាន់កាប់មកខ្ញុំមិនដែលឮសូរបញ្ហានេះមកដល់ទីជីកខ្ញុំទេមកដល់ខ្ញុំកាន់កាប់អាស24នេះថែមទៅទៀតក៏ខ្ញុំមិនដែលបានណែនាំបញ្ហានេះឲ្យគេអនុវត្តដែរអត់មានទេសំណួរបន្តតើលោកជឿថាបុគ្គលិករបស់លោកនៅព្រៃសរពិសេសហ៊ុយអាចប្រើវិធីសាស្ត្រនេះដែរឬទេខ្ញុំមិនជឿថាគេអាចប្រើនឹងទេអរគុណសំណួរបន្តសមាជិកភាពដែលមានជំងឺពួកគេត្រូវអនុញ្ញាតឲ្យសម្រាកដែរឬទេឬមួយបង្ខំឲ្យធ្វើការទាំងឈឺជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រិយអញ្ញារឿងនេះខ្ញុំមិនចាក់ស្ដែងនឹងភ្នែកទេឯចំណែកជនរងគ្រោះដែលមានមកខ្ញុំរងចាំស្ដាប់ទុកវេទនារបស់គេខ្ញុំរងចាំទទួលខ្ញុំមិនចាក់ស្ដែងនឹងភ្នែកទេលោកមានដឹងទេថាពេលដែលសមាជិកភាពធ្វើការបង្ខំឲ្យធ្វើការឲ្យធ្វើការបានមិនបានតាមផែនការត្រូវសន្តិសុខជាបុគ្គលិកកូនចៅរបស់លោកធ្វើទារុណកម្មលើគេនៅពេលនោះលោកមានដឹងទេខ្ញុំមិនដឹងនឹងតិចទេពីកាលនោះក៏ប៉ុន្តែដល់ឥឡូវនេះឮខ្ញុំទទួលបានឥឡូវនេះខ្ញុំឮខ្ញុំទទួលបានថាពិតជាមានបញ្ហានេះលោកបាននិយាយថាសមាជិកដែលនៅព្រៃសរ
bao bọc bớt ở miền cổng hoa nâng mình chun tới so mà phải môi rưu mình chun tới chương ách to tay mặt đoàn ta cổng hoa nu cư chưa cổng hoa vay khá tớp lúc chặt ca tam vị thi ní cổng hoa thốn miền bị bài tìm muối miền phán cá rộ bạc màu ទី 2 មានផែនការរត់នេះកំហុសធ្ងន់ឯចំណែកកំហុសក្នុងរឿងមិនខ្នះខ្នែងការងារជាកំហុសទុកជាទី 2 ទេគេខំនិយាយគេខំបញ្យល់គេខំរញទៅបើមិនបានទេអានឹងគេរោវិធីរីកាមកសុំសម្រេចកំទេច lúc mình chạy cầm hoa giang mách mình chun tới so mà phải mối cầm hoa giang mách mình chun tới trường ai xâm lập toàn chỉ mới được phát sáng lúc bởi anh nhá bánh hà ní khâm xung bình chạy bằng thêm bình mặt sau ca bình chun tới trường ai phát toàn bê lần ná bị phía khơi nằm nốt nốt mình nhìn xa rạ xâm khánh xâm lập vô trong lời ចម្លើយក៏មិនមានវិញឆ្ងាយអីដែរទេនេះគឺបញ្ជូនទៅជើងឯកផ្ទាល់មនុស្សណាដែលយើងខ្ញុំយល់ឃើញថាមានសារៈសំខាន់សម្រាប់យកចម្លើយអានឹងគឺបញ្ជូនមកភ្នំពេញដើម្បីយកចម្លើយសម្រាប់រាយការណ៍តរទៅទៀតកំណត់លើគោលការណ៍អីបានដឹងថាត្រូវបញ្ជូនទៅស.21នឹងទៅជើងឯកផ្ទាល់ នេះកំណត់រួមផ្សំរួមផ្សំលើប្រវត្តិរូបរបស់បុគ្គលនោះដែលមិនហ៊ុយនិងមិនហោះគេក្តាប់បានរួមផ្សំនឹងសកម្មភាពរួមផ្សំនឹងអតីតភាពរបស់គេអតីតភាពនៃអាណាបណ្ណអតីតភាពនេះវាផ្នែកមួយនៃប្រវត្តិរូបហើយដូច្នេះរួមផ្សំនឹងប្រវត្តិរូបហើយនឹងអំពើជាក់ស្ដែងនេះគឺសំពជាជូនប៉ុណ្ណេះ សំណួរបន្តតើក្មេងទាំង160នាក់បញ្ជូនទៅជើងឯកផ្ទាល់នោះមុននឹងបញ្ជូនទៅជើងឯកនោះគេរស់នៅនឹងស24រយៈពេលប្រមាណជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាខ្ញុំមិនជាក់ស្ដែងទេ ខ្ញុំក្រុមតែអាចសន្និដ្ឋានបានថាក្មេងដែលបញ្ជូនទៅជើងឯកទាំង 160 នាក់នេះគឺជាក្មេងដែលគេទុកយូរម្នាក់ម្ដង 2-4 នាក់ថែមទៅទៀតគេទុកយូរហើយគេប្រើដូចខ្ញុំបានជំរាបម្សិលមិញអញ្ចឹង ក្មេងធំធំគួរសមយកឡើងដើរចាប់កដោស៊ីស្រូវអានឹងពេលខែភាសាពេលស្រូវទុំនេះប៉ុណ្្នឹងឯងដូច្នេះខ្ញុំមិនជាក់ស្ដែងថា នៅប្រមាណខែទេហើយតាមពិតចំនួនខែដែលរស់នៅយើងខ្ញុំប្រើគេនោះវាអត់ស្មើគ្នាទេអ្នកខ្លះយូរទៅអ្នកខ្លះឆាប់ទៅវាសំបញ្ជាក់ជូនអញ្ចឹងតើពិតទេថាដោយសារតែពួកគេជាក្មេងដែលមិនមានកម្លាំងគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការធ្វើពលកម្មហើយដោយសារតែស21 មិនចង់ចំណាយអាហារទៅលើពួកគេទើបយកពួកគេទៅសម្លាប់តើមែនទេជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញានេះជាហេតុផលទី2ទេនេះជាហេតុផលទី2ទេហេតុផលទី1គឺបកកុម្មុយនិស្តកម្ពុជាភ័យខ្លាចក្មេងសងសឹកកុមារកំព្រានឹងសងសឹកនេះជាហេតុផលធំហេតុផលកណ្ដឹករស់ស្អីមកទប់ទល់អាហេតុផលកណ្ដឹកនេះអត់បានទេ អរគុណសំណួរបន្តតើប្រើមធ្យោបាយអ្វីដើម្បីយកក្មេងទាំងនោះទៅសមទៅយកក្មេង224ទៅជើងឯក
นี่คือปัญหาปัจจัยกติขยมอดบันดังไออดบันเคยนึกภายในตีขยมดังเจียโกก้าคืออดตุกเมงตีคลายสองสักตรึกติกมติจูนปะโดยฉะนั้นเจียโกเจียปัจจัยปัญหาปัจจัยกติขยมอดบันตะเคยนึกภายในขยมอดบันเกิดกูติดตามตามดังดาวสัวเกตีตามธรรมตามธรรมดาเนี่ยตู้ได้เป็นจูนเจ๋งตรึกดักตามรถยนต์หายดักนอตาลูกอาดังตีตาขมิ้งขมิ้งจังลูกเปลือกดักเลือรถยนต์กี่มีดักนอตีขยมมันบังเคยหายก็มันเห็นปันประมาณได้ตีนี่คือแบบเดือดร้อนสมโนมันต่อลูกทากาสมรัยสมาสเพียบในซอมาภัยบ้วนคือสมรัยตรำกำรัดคณะกรรมกาซอมาภัยมวยลูกมันเมียนกาสนาสมเตลือธนาเตลธนาเลือดำใบสมรัยตีจ่อเมียนเฟือระบายกาปีกาสำลับปีกาบรรจุนเตลธนาเลือได้หรือตีขยมในจำบันทาการีการเมียนก็ปัญญาชีมอดตะเตยดีขมิ้นไอกระสานละซอลเลยสมบัยแต่ในมันตีผมใบโรยจัดเด็กขมิ้นการไอกระสานเต๋อก็มันเมียนยีเรื่องนงได้เจี๋ยเลอเจี๋ยมอดตะเตยเมียนอันจังลูกอาจปรองเปลี่ยนคณีเตถาลูกจีเนี่ยสมรัยเลือกจุกวิสนาในสมาสพิบแตงนุจำเรียกภาษาโลกปริญญาในเยอ่อยจำตือขยมก็โดยครั้งเลือดได้ตัวตัวดังลือปีเกตรำใต้ตัวเล็กปนมไอ้ยังในการสมรัยในเล็กกีอีกรอบในคำปกติเอากีสมรัยจะให้ตั้งปีดาวมาคือประกันกับกิจการต่างๆไปดาวมอระสาตกสักปกิเอากี่ปนังโดยฉะนั้นขยมดังตัวเล็กนี่จึงเริ่มโดยตรงหายรายการแต่เลยก็ตัวเล็กแต่ออกคนลูกประเทศขยมออกสมนัวหายสมบุกุลวิตการนี่ตือสหการัยขยมสู้มันต่อสมบัญชื่อดำนางสาปริญญาอันตรชิตGood morning, Mr. President, Your Honours, Council, and Mr. Gang. Perhaps if I can just pick up on the last point that you made, stating that you didn't decide on the fate of the elements. And when we talk about the elements, we're talking about the large detainee population at Prayser. You didn't decide on whether they would live or die. Is that correct? คือขยมตัวตัวคอเตอร์เลอสิกระได้สมรัยนี่ตัวใบขยมมันสมรัยได้ตัวกระด้อยบอกขยมในแต่ตัวตัวคอเตอร์เลอสิกระได้สมรัยนี่กับปนในเจ้าสดายขนมกาทเวคือเกย์สมรัยตรายเกย์เทนีจมพวงมกขยมตั้งปีเนี่ยเทนีจมพวงมกขยมก็โดยจมพวงมกปากได้เธอไม่กับเอาปุ๋ยสมาสเพียบนี่บักเบาบานเธอไม่กับเอาปุ๋ยสมาสเพียบนี่รอดรวยนี่ปีนี้ในตั้งทีนี้จมพวงมุกย่อมก็ดูจมพวงมุกปากคางเลยจังนี่สมจมเรียบลุกเลยแง่ปัญญาปนไหน
Mr. Hangul, what I was going to do this morning, I was going to put to you your conflicting accounts through the co-investigative judge's file and your conflicting accounts in your testimony yesterday. However, maybe it's better to jump straight to the point. In relation to people detained at S24 at Preysar and to have them brought back to S21 and Phnom Penh, are you saying that was your decision or was your subordinate's decision? Just that group of people that came back from Preysar to Phnom Penh, to the compound, was that your decision or was that your subordinate's decision, Paul and Hugh Sray? ហ៊ុយស្រែនោះហោឬក៏ហ៊ុយស្រែនោះជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាបើតាមខ្ញុំចាំនៅចំពោះមុខចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតក៏ដោយក៏ខ្ញុំនិយាយថាជាគោលការណ៍គឺត្រូវគេទទួលខុសត្រូវចំពោះមុខខ្ញុំក៏ដូចជាចំពោះមុខបកកុំឲ្យពួកនោះរត់រួចកុំឲ្យពួកនេះ បះបោបានរឿងល្អិតជាក់ស្ដែងមួយមួយគេសម្រេចចុះលើកលែងតែករណីក្រុមគ្រួសារមិត្តសុខហើយនឹងគ្រួសារក្រុមគ្រួសារបងម៉ៃលុននេះខ្ញុំបានជំរាបប៉ុណ្ណេះហើយលើកលែងពីពួក30នាក់ដែលមេខ្ញុំឲ្យយកមកអប់រំបណ្ដោះអាសន្នមកខែហើយបញ្ជូនចេញទៅវិញដូច្នេះខ្ញុំនៅចាំថាខ្ញុំរក្សាព្រោះរឿងនោះមានរឿងពិតដូច្នេះខ្ញុំរាយការណ៍ជូនព្រះអញ្ញាណែជូនលោកចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតប៉ុណ្ណាខ្ញុំនៅចាំប៉ុណ្ណឹង Thank you, Mr. Kangaroo. We do understand. We do understand the difficulty of testifying at great length to the co-investigative judges and to this court, and being asked by numerous questions by different people. So we do understand the difficulty of that. But to be clear, in relation to those people that came back to S21 from Preysar, those people, you were told of that decision afterwards. It was reported back to you that that was in fact what happened, but that was after the fact. You weren't involved in the decision making, were you? You delegated that decision-making power to Hoare and Hugh Sray. Then you found out afterwards that those detainees were brought back to Phnom Penh. Is that correct? ខ្ញុំពិបាកជំរាបណាស់បញ្ហានេះប្រសិនបើមានឯកសារថាខ្ញុំជំរាបលោកចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតយ៉ាងម៉េចហើយភស្តុតាងមកថ្មីទៀតវាយ៉ាងម៉េចខ្ញុំនឹងជំរាបស្រួលជាងនេះហើយខ្ញុំសូមជំរាបលោកព្រះអញ្ញាថាខ្ញុំអត់មានបំណងកិច្ចការអំពីអុកក្រកម្មរបស់ខ្ញុំទៅលើមនុស្សទេខ្ញុំទទួលក៏ប៉ុន្តែកាលដែលយើងខ្ញុំឆ្លើយចំពោះមុខលោកចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតឯកសារមកដល់ខ្ញុំតិចឥឡូវឯកសារមកថែមទៀត Mr. Kangaroo, I think everyone appreciates your admission of responsibility in these crimes as a general matter. But perhaps if you cannot think about what you said to the co-investigating judges, maybe not think about what you said yesterday, but if you can tell us now, from your memory now, back to when you're at S21, it's the case that you found out afterwards that these people were arrested and brought back to Phnom Penh. Is that correct? ជំរាបសួរលោកព្រះអញ្ញាត្រឹមត្រូវ
Perhaps in that same vein, along the same lines, is it also correct that those people that were sent directly from Prey Sar to Chung Ek, those decisions were made by Ho and Hugh Sway, and then you found out about those decisions of those killings afterwards. Is that correct as well? I'm just trying to create a little clarity from yesterday. Then it's fair to say as well, is it not, that you trusted Hugh Sray and you trusted Hoar as your fellow S21 committee members? You trusted them in depth. Is that correct? ជំរាបប្រសាលោកព្រះអញ្ញាក្នុងការធ្វើការងារខ្ញុំជឿទុកចិត្តគេនេះនិយាយមួយម៉ាត់ឲ្យខ្លីគឺយើងអាចនិយាយអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើសិនជាអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបញ្ជាក់ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាគេមិនដែលបានធ្វើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាមានគ្រោះថ្នាក់ដោយមិនឲ្យមនុស្សបះបោបានដោយមិនឲ្យមនុស្សបះបោបាននេះគឺជឿទុកចិត្តអញ្ចឹង So, apart from when the radio operator of Hugh Sray's escaped, apart from that incident late in the Khmer Rouge period, you were proud of Hugh Sray, you were proud of Hoar for implementing the party line in a disciplined and strong manner. Is that fair? And just to finish the matter, you had complete and effective control over what Hoar and Hugh Sray did. And when I say that, I mean if you wanted to stop Hoar from doing something or stop Hugh Sray from doing something, you could have quite easily because of your position, your power. ជំរាបសួរលោកព្រះអញ្ញាអំណាចរបស់ខ្ញុំពេញដៃចង់ដឹងរឿងអីដឹងបានហើយអាមេរិកាឲ្យឡើងនឹងចង់បញ្ឈប់រឿងអីបញ្ឈប់បានចង់តម្រង់រឿងអីតម្រង់បាននេះអំណាចរបស់ខ្ញុំគឺពិតមានពិតនេះសូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះ And I think we can all understand why you delegated your authority to Hoar and Hugh Sray, because there were so many things to do at S21, so many things to manage, so many people to train, and so many confessions to annotate. And also, Prey Sar was a very large agricultural production establishment. And because of that, there is no way in the world that you could have attended to all of the tasks that needed to be done. And that would be the decisions on the killing, the decisions on the torture, the decisions on maintaining the conditions. That's why you delegated, because you couldn't attend to it completely yourself. Would that be fair? ជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាត្រឹមត្រូវជាមូលដ្ឋានហើយខ្ញុំក្រំសូមបញ្ជាក់បន្ថែមមួយម៉ាត់ថា
ការងារនេះគេធ្លាប់ធ្វើរួចមកហើយទុកឲ្យគេធ្វើទៅចុះAnd some I think I also understand why in relation to very important prisoners that perhaps had come back from Prey Sar, why you would need to contact your superiors in relation to them because of the threat they may have to the CPK. That's why you contacted your superiors in relation to those type of detainees that were brought back from S24. Is that correct? The important ones. ការយល់ឃើញរបស់លោកត្រឹមត្រូវហើយចំពោះមនុស្សដែលតាក់ទងនឹងគ្រួសារបងម៉ៃលន់ហើយនឹងគ្រួសារមិត្តសុកហើយឈ្មោះដើមសិនដារាAnd just going back to the reports that you received from Hugh Sray and from Bohr in relation to the arrests of staff from Prey Sar back to Phnom Penh and in relation to the killings of detainees at Chung Ek from Prey Sar, is it fair to say that these activities occurred over that three-year period? People were not brought back from Prey Sar to Phnom Penh to S21 there in one bunch. It happened over a series of months, a series of weeks over that three-year period. And the same with Chung Ek. People weren't taken to Chung Ek from Prey Sar on one day or 2 days. It was an activity that was happening on an ongoing basis when those incidents arose that caused Hugh Sray and Hoar concern. Is that correct? The reports came to you as to these incidents throughout the three-year period. But the people that are not going to be based on the base name. Jim Ripperson, Lopre, and Jim Ripper Tongjo. The Sapanya had some sort of uncle come and ban, hang it, but pride come in, come up. We connect him some sala bong chlai.តាមការយល់ដឹងរបស់ខ្ញុំខុសត្រូវយ៉ាងមិនសមលោកព្រះអញ្ញាសួរបញ្ជាក់មកថែមទៀតចុះទីមួយខ្ញុំសូមឆ្លើយថាគ្នាអ្នកបប្រតិបត្តិទាំងពីរអ្នកហូននិងហ៊ុយជាពិសេសហ៊ុយដែលជាប់ផ្ទាល់នឹងការងារនេះជាងគេព្រួយបារម្ភណាស់ដែលខ្លួនឯងត្រូវធានាខុសត្រូវចំពោះមុខបាក់ក្នុងការមិនអោយបុគ្គលទាំងនោះបះបោបានក្នុងការធានាថាមិនអោយបុគ្គលទាំងនោះរត់បានហើយនឹងក្នុងការធានាថាធ្វើម៉េចឲ្យការបង្កបង្កើនផលវាបានជឿនលឿនហើយនឹងឲ្យគេចេះគោរពវិន័យដោយអត់លក្ខខណ្ឌជាការពិបាករបស់គេងាកមកខាងលើលវលមិនបានជួយមតិគេដូច្នេះជាការលំបាករបស់គេដោយពិតនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះខុសត្រូវនឹងសំណួររបស់លោកប្រធានយ៉ាងម៉េចសូមអធិស្ឋានហើយសូមសួរមកទៀតចុះThank you, and I apologize for the question. It was quite long, but perhaps if I can shorten it. The reports of the killings at Chung Ek and the reports of the arrest from Prey Sar to S21 in Phnom Penh, they came to you from Hoar and perhaps Hugh Sray on a consistent basis throughout that three and a bit years of operation of S21.
ហ៊ុយស្រែជាអ្នករាយការមកខាងលើមកក្នុងមកគណៈក្នុងឋានៈគាត់ជាសមាជិកម្នាក់របស់គណៈកម្មាធិការស21ក៏រាយការមកគណៈដូច្នេះក៏រាយការមកជាគោលការណ៍គឺទៀងទាត់របស់គាត់ខ្ញុំមិនចាំច្បាស់ថាតើប្រចាំខែឬប្រចាំអាទិត្យទេខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍រំលឹកឡើងវិញថាអាចប្រចាំខែច្រើនជាងនេះជាទូទៅក៏ប៉ុន្តែក្នុងករណីពិសេសក៏គាត់មានរាយការណ៍ជាក់ស្ដែងបញ្ហាខ្លះមកដែរបើមិនបានជាលិលាក់អសរទេក៏ជាមន្តតេមកនឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះThank you. No, some are good. So, is it fair to say that you put a very large responsibility onto Ho and to Hue Srey, particularly in relation to Prey Sar, those 1,300 elements or detainees that were there in 1977, those other S21 staff members and their families that were there at S24, you put a great deal of responsibility onto these two men because they were the decision makers, they were the deciders as to whether any one of those people lived or died. That was a great deal of responsibility that you authorized them to have. Do you agree? បុគ្គលិករបស់ស21នៅព្រីសវាមានឋានៈខាងសិទ្ធិអំណាចខ្ពស់ជាងពួកសមាជិកភាពឆ្ងាយណាស់ដើម្បីចាប់ចងបុគ្គលិករបស់ខ្ញុំស21ដែលធ្វើការនៅព្រីសត្រូវឆ្លងមកដល់ខ្ញុំហើយខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតពីខាងលើសិននេះជាបញ្ហាមួយបញ្ហាពីរគឺពួកសមាជិកភាពទាំង3ក្រុមទាំង3ប្រភេទដែលខ្ញុំបានរាយការណ៍ជូនអង្គសវនាការម្សិលមិញរួចហើយជាការប្រគល់បន្ទុកមួយធ្ងន់ពិតមែនទៅឲ្យគេខ្ញុំអត់ប្រកែកទេនេះបន្ទុកនេះគឺប្រគល់ទៅឲ្យគេមិនក៏បានជាប្រគល់ផ្ដាច់ទៅឲ្យគេមៀកគៀបកំណត់មកអញ្ចឹងមៀកគេចាត់តាំងមនុស្សដែលជាពាក់កណ្ដាលអ្នកទោះហើយថ្នាក់ខាងក្រោមអាចសម្រេចបានមិនឈានទៅដល់អាចន្ត្រៃទេសម្រាប់ដូច្នេះបន្ទុករបស់គេនៅលើមនុស្សជាពាក់កណ្ដាលអ្នកទោះនេះគឺពិតជាបន្ទុកធ្ងន់មែនជាបន្ទុកធ្ងន់មែននេះសូមជម្រាបលោកព្រះអញ្ញាប៉ុណ្ណេះដោយគោរពThank youAnd perhaps just a brief couple of questions on the issue of reporting systems. I don't want to go into great detail, but to the co-investigative judges, you have said that reports were coming in from Prey Sar on a daily basis to S21. And in a way,you were talking about production reports, rice production reports, and personnel reports, whether people were sick, whether they were, how many people were working. They were coming into S21 on a daily basis. And you've also said you were getting other types of reports, reports in relation to incidents that occurred at Prey Sar that would require your particular involvement. And you've also said today that you were getting reports of the deaths, of deaths of individuals that had been sent to Chung Ek, and reports of arrests of individuals from Prey Sar to
to the S21 in Phnom Penh. So it's very difficult to talk about one type of report because they relate to very different topics. And so my question is, at times you've said you receive reports on a daily basis, at times you've said you receive reports on a weekly basis, and just a moment ago you said you received reports maybe on a monthly basis. Would it be fair to say, based on all of the statements you've made, the court will be able to review the transcripts in the case file, that in fact you were well informed about everything that was happening at Prey Sar through your daily meetings with Hoare, your 2 to 3 meetings on occasion every day, your constant contact with Hugh Srey. Wouldn't it be fair to say that you were given a lot of information as to what was happening at S24, but it's difficult 30 years later to remember back, particularly how much and how often? It's a long question again, but perhaps if you can try and I can repeat, I can abbreviate it if that's necessary. But เมียบัดบองទៅអរគុណរបាយការណ៍ប្រចាំថ្ងៃគេឲ្យមកខ្ញុំជាកណ្ដាស់មានពិតថ្ងៃនេះឈឺប្រមាណធ្វើការប្រមាណជាគោលការណ៍ងាល់នៅសមរភូមិគេធ្វើរបាយការណ៍នេះដើម្បីឲ្យមេបញ្ជាការណែនាំទៅវិញក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងរបាយការណ៍អស់នេះខ្ញុំអត់ដែលបានហ៊ាន ណែនាំអីទៅគេទេដូចលោកព្រះអញ្ញាជ្រាបហើយទី1ការងារខ្ញុំច្រិតអត់រួចទេច្រើនខ្ញុំឲ្យសារៈសំខាន់ទៅលើការចារនេះជាសំខាន់ជាងហើយទី2ការងារអស់នេះគេធ្លាប់ធ្វើហើយទុកឲ្យគេធ្វើទៅចុះម្ចាស់ការនេះរបាយការណ៍ប្រចាំថ្ងៃឯចំណែករបាយការណ៍ប្រចាំខែអាចមានជាទៀងទាត់ ឬក៏ច្រើនខែម្ដងក៏អាចមានដែរប៉ុន្តែពេលនោះរបាយការណ៍ខ្លះខ្ញុំបានពិចារណាខ្ញុំបានសរសេរបានចាបានបញ្ជាទៅក្រុមវិញពេលខ្លះខ្ញុំក្រុមប្រមើលទៅហើយក៏ຕົកទៅក៏សង្កត់ថាបានក៏សង្កត់ថាមានដូច្នេះមិនច្បាស់ទេមិនរបាយការណ៍ប្រមាណខ្ញុំបានអានហើយបានចារបាយការណ៍ប្រមាណខ្ញុំមិនបានអានមិនបានចា ដូច្នេះជាគោលការណ៍គេត្រូវតែគ្រប់មេគេត្រូវតែរៀបការចឹងហើយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំភ្លេចអស់ដូច្នេះបើសិនជាមានឯកសារមកយើងវាស្រួលខ្ញុំស្រួលយកតាំងបង្ហាញរំលឹកឡើងវិញនេះសូមជម្រាបប៉ុណ្ណេះដោយស្មោះនេះខ្ញុំគិតថាខ្ញុំឆ្លើយនេះមិនទាន់គ្រប់នឹងសំណួររបស់លោកនៅឡើយទេសូមអញ្ជើញសួរមកទៀតចុះ Thank you. I won't show you any documents because, as you might know, I have 10 minutes left to question you, and perhaps I can ask you, say, three last questions. And the first one is in relation to the killings at Prey Sar. You had effective control over Hoare and Hugh Srey, and you were told about when those killings had occurred, but you did nothing, to stop those killings throughout the 3-year period. And if you can say yes or no, I would appreciate it. ជំរាបសួរលោកព្រះអញ្ញាសំណួរលោកច្បាស់សូមឆ្លើយថាមែនខ្ញុំអត់បានបញ្ឈប់មែន
Thank you. Just two more questions. In fact, you had given a standing killing order, to Husray and to Hor to implement as necessary at Presar. Yes or no? And if you need, I need to explain what standing order means, I can do that. តែនិយាយថាតើបញ្ហាថាអចិន្ត្រៃយ៍អំណាចដែលលោកបកុលបញ្ជាដែលលោកបកុលអចិន្ត្រៃយ៍នោះយ៉ាងម៉េចខ្ញុំនឹងបញ្យលទៅលើចំណុចនេះ ខ្ញុំក្តាប់នៃម៉ាននេះសូមទោសខ្ញុំក្តាប់នៃសំណួររបស់លោកមិនបានទេសូមទោសសូមមេត្តាសួរម្ដងទៀតI've looked across the courtroom and I think a few others didn't, so perhaps it was me. By giving Hor and Husray the authority to decide on what offences would require a killing at Chungnet from Presar, by giving them that authority,That was an order or an authority that only needed to be given once. You didn't need to give it to them every day for those 2.5 to 3 years. There was an understanding that they had that power to do it. Is that...អំណាចនេះបកលម្ដងជាការស្រេចខ្ញុំមិនសម្រេចប្រចាំករណីនីមួយនីមួយទេសូមអរគុណAnd សហប្រយញ្ញា My last question បាទសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំ So if we look at the killings of prisoners at Presar that were taken to Chungnet ដែលត្រូវបានគេបញ្ជូនទៅជើងឯនោះ You can't sayYou can't say your superior ordered you to do that, but you took positive steps with Husray and Hor to ensure that detainees at Presar were killed because you were deeply committed to the criminalideology of the CPK. Do you understand that question? I understand that question.ជាក់ស្ដែងគេធ្វើបដិគិអនុវត្តជាក់ស្ដែងមែនតែខ្ញុំជាម្ចាស់មាគានេះចំនួនមកបាក់ខ្ញុំទទួលខុសត្រូវចំពោះកម្មកម្មនេះ Thank you Mr. Dang សូមអរគុណលោកកាំងកិច្ចអ៊ីវ We appreciate your honesty ខ្ញុំពេញចិត្តចំពោះភាពស្មោះត្រង់របស់លោកនិងការបញ្ជាក់ច្បាស់ច្បាស់របស់លោក No further questions លោកប្រធានខ្ញុំអស់សំណួរហើយអាចជាបន្តនេះដល់វេទិកាមេធាវីអ្នកតំណាងឲ្យដើមម្ដងរដ្ឋវិនីហើយជាដំបូងនេះសូមអញ្ជើញមេធាវីអ្នកតំណាងឲ្យដើមរដ្ឋវិនីក្រុម1អាចឡើងធ្វើការសំណួរសួរចំពោះជំទាវចោតសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីមានអំឡុងពេល15មីនិតក្នុងការសួរដេញដោលនេះBonjour, Monsieur le Président, Madame, Messieurs les juges. Juste pour vous informer qu'en effet, tous les groupes de partis civils sont anxieux de poser des questions, donc nous avons divisé le temps de parole par 4
pour avoir 15 minutes chacun. Je me serais gré de bien vouloir nous autoriser, comme nous l'avons fait mardi, pour mon groupe de pouvoir diviser notre temps de parole en deux et autoriser ma consoeur à poser des questions d'abord. Merci pour votre compréhension. Hi, Tambong, Kim, Asa, Cyberbok, Kim, Kotlan, Jay Moon, Somokon, Protein. Somokon, look, Protein. Best at the pavilion, the Yapa cow in Chung. Nink Yum, some chop dam, so some notable Nink Yum Tam Dong. Tet Tong Nung, some no Timoy. Nink Yum Chung, so ta. Tớ cả đại lục sông nào sông đồng bọn bà cù đại lục bàn lực lòng phìm xóm mình cứ chơi cùng nịch rồi đam là bỏ lục tớ rứ cô dàng mệnh chúng mình đập bật xa cảnh nhà mê thi quý chơi cùng nịch rồi đam là bỏ khách nhộm So, may tell me about microphone. Tết tông tân nung tí tăng prey sò. Ta nực nung tí tăng prey sò nung minh ca chị rôn đào đâm bay phơ ca cọp sạ sọp đai rực có đai rực tế. Khi em xong chạy mà mắt thấy chó. Khiêm mình chấp bát đi, gặp anh ở bên tam chỉ cô ca để khâm này lắm, khâm miên cả lành gặp sập xả sập, đừng bà chỉ vẫn ở bờ sò thì. Bây mà sao mà ngay cả đôi chân mà sao mấy lốc ban này dễ thả, lốc ban tơ can đồng bon chân ấy mà đón hay nâng ban tơ can bờ sò buôn tơ pram lực. Thế để lúc tự đo tí nụ, lúc ban khơi tự tập hiệp nợ tí nụ. Thế nung ta lúc miên đai ở cất thà, lúc ban bảo bất ẩm bơ khó chắc gồng chấm bố nẹ tố nợ tí nụ đai rư môi cọ dàng mệnh. Chỉ mời bà xa cả nhà mê thê vi. Chỉ vẫn một nụ. Đại dương. Tôi là rưu bà giáo, bàn bình chia từ kì, ai xâm lập. Bàn bình chia từ ai kì, tam đàn. Bàn bình chia từ ai kì, kịp tự biệt. Không khơi, mơ khơi. Bàn tài, không... Nên dưới này mình kích cài thì... Vì hô xa mặt tập hiếp không nâng tục tùa. Rồi hai miền tài dô tiết xa nạ mũi mà luôn chặt luôn thả. Kế, chia rạch thả vị bá, kì từ khó trái dùm bộ mộc bộ vật ra chó. Bên nó không kết thập vật ở xa, nhưng mình chưa thập bạc cũng đi cầm bởi dưới chẳng đi. Để cho nên không chỉ bởi lý, kẻ ai thua ấy thua nâng. Bởi lý, có rút rất thà phía ba đó. Nhưng kết ngả nóng do lần chẳng, tôi bây khơi ở kết thập cầm bẹp ná có, mình to ba nâng kê đai. Xong ạ cốt, nhóm xong bà to tiết. Cho nước bê đầy lục tập lọc màu vinh. Nước bê đầy lục tập lọc màu vinh. Ta lộ miền đài ban cực cụ rồi có tăng chật nực nông ca chi diếm cắt bẩn thoi sẽ cao một hiệp cặp sầm lập nụ đài được tế. Chỉ mình đề bảo sao, cả nhà đời trăng ọt tế kết ở thư mạnh. Bố bì ở ruộng, có mọi xa lạc luôn anh. Tớ bán ông anh. Kì ở thư ấy thư nâng. Xong ạ con nhóm xong bà to xong nụ bác nhóm to tự tiết. Mà xong mấy lúc bà này dễ thà, nơi ngay tì bà môi, khai bà mô, chân nam bà bà môn rồi chất xa bà môn. Ngay tì bà môi, khai môi, chân nam bà bà môn rồi chất xa bà môn. Cứ lúc bà rốt, cứ lúc bà rốt chanh bì ở Phnom Penh, đời xa ở ca vi bà hà rốt bó tọa Việt Nam. Bên nông lúc bạn này dễ thà miên nẹ tốt đến nơi xe xo môi chùm nuôn, đại bán tơ chùm mùi lúc. Ta men được tế. Chùm rượu bất xa cả nhà.
khiom rot cheng pi phnom pinh tram trai hai bat cheng so priet mien ta khau khlei ma cheng keh te neu mong 2 thngai 7 mekara 1979 neu khnung noh dai lai khang phnom pinh ne mien neak rot tae chmuon khiom ko pon tae mien neak neu sol dai mien neak neu sol tae neak neu sol nang tam rup thot đại chúng khơi mà để cầm scroll bàn kha, tam rụt thọt trong bàn khinh cầm buồn nhẹ nơi sau nơi phong bình hai miệng là từ tam cho mình khi ông khắc lại, ní sông bị chết chun bàn này. Chấm po nhẹ đại tơ cho mồi lột, ta cứ kê tơ đòi smart chất rư môi cột tơ đòi miên cả bằng com đòi miên do ở vật đầm bay cùng riêng ở kê tơ cho mồi. Khi ông mình khơi nơi phong này thì. Các bạn đã kết tăng cho mùi khi ông, đau cho mùi khi ông. Đối chứ này, à vụt cao nó. Vì sao làm sao mà mình nạ nạ bàn tập bằng không nạ nạ thì. Nếu khi ông tạng tăng, để khi ông mơ khơi cho nạp sự việc cao bên ngoài sao làm sao mình nạ nạ bằng không nạ nạ thì dặn mạch đi. Nếu khi ông chạm chẳng. Xong ạ con, nhóm mình mới xâm nổ tiết đến nơi. Nếu cứ chơi xâm nổ trong khai bọc nhóm, nhóm trong số thà. Cá đăng luôn. Nâng ca sọc chặt tổ tuôn nơi cầm hoa rồi bỏ lột toàn. Tờ lơ ẩm bơ. Ú cơ tạc cam rồi bỏ lột. Cá bì xe máy cam chiếp chiếp thập tay. Ta cát miên nơi bê ná. Nơi bê bạch chập bón rưu con. Cát miên nơi bê cá bì xe máy môn. Chìm rơi bà xa, cả nhà. Mình ở dương. Mình mên là ngon. Mình mên tới khu khứng đánh khát mưu mình sẽ có thật luôn ánh bằng bật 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 đi. Đằng có bần tái bê luôn. Đằng bây luôn chất dương sai tầm gạ thay dương chi bật lý kê cho rõ thà vị bác kê tôi khó trời. Nếu chỉ biết đại kế nì dây nhóm, nì dây cho mùi nì nhóm. Nếu biết bật cô tu nè tí chí bật thiên mô đọc bây ở khám càng cặp. Kê nè xâm rách, ôi chấp nàng nà mà ôi mất xua dâm lái. Kê tôi khó trời chung bó mục bộ quát ta nè cứ dừng khám nơi ra xa biển đi. Ôi mọt đó bêl mọt khơi mà nó sắp chạm bếch đôi khám dây bà màn thay một nước. Khám miền ca chư chạp, khám miền ca tọa xa lột. Khám miền ca thị than sông khám mà tốt. Chúng bố vì nhiên là khăn tầng ốc để bắt bóng nơi Campuchia. Chưa tụ tứ. Để bắt bóng nơi xo mà phây mùi này để lái. Khám nơi tầm miền xa mà đây khá đọc đồ lên chẳng. Có bóng tài. Chúng bố mục chú bạp. Khi ông nơi ta tăng khuôn đặc khi ông bởi lý kì nơi ta tôi khó trời dụng bộ mục bộ bạc thật xa chẳng. Nơi tôi là ca dô thiết. Khi ông rí ca tăng ốc. Chụp cho mùi nạng ca sai. Italy chung một bên lý chào. Valerio gọc khi ông rí ca chẳng. Chụp tù rú tù chụp bốn gọc khi ông rí ca chẳng. Chụp tù rú tù Italy gọc khi ông rí ca chẳng. Khi ông bởi lý kì rõ thang với bác kì tôi khó trời khi ông. Mình nơi thế. Đó mà ổ vô tò coi dường. Mê thư vi từng bi. Còn mê thư vi từng bi chui từng dọa ở chết xa rập hiệp. Chứ bác lúc ả lời khi ông về miền tầm nạn này mùi. Nhi dây ca bất nơi tại đại lý. Nhi dây. Rương ấy thì khám nơi khơi vào mắn khám dây là nguyên. Tầng ớt. Bởi càng là miền ai cả xa thèm. Không căn tì dọa thèm. Có bần tái xa mà rớt đấy cứ. Mình tầm lẽ từ lời rớt thà vị bao đội môn tế. Nhóm từ tôi xóa thạc. Nhóm chỉ bộ cổ ốc cất mà nhạc. Khánh nông chồng nóm ở cực để chốn tiếng lại nó. Nên khi ông miền ca bài bố lên chẳng nế. Xong bởi chạy chung về anh tích xong tốt. Xong ở con chụp bố ca đại lục không chi diêm cho lại nâng xùm nổ bọc nhầm. Nhầm xong ở xùm nổ bắn nế thay nâng xong bà to xùm nổ. To tờ tiết tẹo vấn tay xùm nổ nâng cư. Mê thật vì ơn trả chịt nâng nông cồng nhầm. Còn nâng phơ ca bà to xùm nổ xong ở con lục bà thiên. Xong bình chơi anh lục mê thật vì. Pardon, Monsieur le Président, ma montre suisse, il me reste 5 minutes et demie. Je vais faire de mon mieux pour proposer une question juste sur un sujet en ces 5 minutes et demie. Bonjour, Monsieur. J'aimerais concentrer sur une partie qui me semble-t-il
n'a pas été abordé ou que très peu entre hier et aujourd'hui. Et ce sujet, le transfert des membres du personnel de S21 après ça. Et j'allais lire votre déclaration devant le juge d'instruction, mais vu le peu de temps qu'il me reste, je vais juste résumer ce que vous avez dit devant le juge d'instruction. C'était le 30 avril 2008. Pour mon confrère de l'autre côté de la barre, la référence est D71, pages 2 et 3. Et en substance, vous avez dit que lorsque des proches des cadres de S21 étaient arrêtés, ces cadres alors étaient envoyés après ça pour y être surveillés de près. Et ensuite, vous avez donné l'exemple de Sommet, qui travaillait à S21, dont le frère et la belle-sœur ont été arrêtés à S21 et qui n'avaient pas commis de faute, mais qui a été envoyé après ça. Pouvez-vous juste confirmer que cela est bien exact? Alors, simplement très vite, combien à votre, selon vos souvenirs, combien de fois cela s'est passé? Combien de membres du personnel de S21 ont été envoyés après ça? ជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាខ្ញុំមិនចាំទេប៉ុន្តែខ្ញុំក៏នឹងសូមលើកបញ្ហាមួយមិនជំរាបមិត្តតយតេងដែលទទួលភារៈនៅជីងដៅជីងអីនៅជើងឯក ជាបងប្អូនជាដូនមួយជាមួយនឹងមិត្តពីរនាក់ទៀតគាត់ត្រូវគេបញ្ជូនគាត់ត្រូវពួកខ្ញុំបញ្ជូនទៅឲ្យជីកដៅផុតពីការងារជាកងពិសេសនៅឯភ្នំពេញនេះដូច្នេះវាមានច្រើនអញ្ចឹងមានច្រើនអញ្ចឹងនេះមកករណីដែលជាប់បងប្អូនករណីទីមួយដែលជាប់បងប្អូនសុំជូនទៅទីហោះពីរនឹងមានករណីផ្សេងទៀត Alors, monsieur, ce que j'aimerais vous confronter avec ceci, vous avez dit devant les juges d'instruction, et à nouveau, je ne vais pas le lire par manque de temps, mais simplement vous résumer ce que vous avez dit, le 18 février 2008, et pour mon confrère de l'autre côté de la barre, la référence est D46, pages 8 et 9, et vous avez expliqué au juge d'instruction que la même chose vous est arrivée à vous, à savoir qu'un membre de votre famille a été arrêté à S21. Il s'agit de votre beau-frère, Tom, et vous a expliqué qu'une première fois vous avez essayé de le couvrir, et vous avez écrit clandestinement une lettre à Sainte-Seine pour que votre beau-frère ne soit pas arrêté, et que finalement, un Unchia a ordonné l'arrestation de votre beau-frère et que votre beau-frère a été transféré à S21. Est-ce que vous pouvez confirmer cela? ជំរាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីរឿងដែលខ្ញុំអាចគិតថាការបកប្រែច្រឡំមិនត្រង់តែមួយម៉ាត់ទេថាខ្ញុំទៅសេះសម្បត្តិទៅលោកគ្រូសុនសេនខ្ញុំអត់បានសេះទេ ខ្ញុំអត់បានទៅសេះទេក៏ប៉ុន្តែគោលការណ៍ដែលខ្ញុំចង់ការពារប្អូនខ្ញុំមែនដល់ក្រោយមកពូនួនបញ្ជាមែនខ្ញុំសុំលើសំណួរលោកមេធាវីបន្តិចចុះ Avec votre indulgence, monsieur,
vu que mon temps est quasi écoulé, j'aimerais vous mettre mes deux questions finales. Étant entendu que je pense qu'on est d'accord que votre beau-frère a été envoyé à S21, ma question est celle-ci. Alors qu'il y avait une règle, que lorsque un employé S21, dont le membre de la famille était lui-même envoyé à S21, cette personne était envoyée à S24, la question est celle-ci. Pourquoi ne vous est-il rien arrivé à vous-même alors que votre propre beau-frère a été envoyé à S21? Comment pouvez-vous expliquer cela, monsieur? Je me suis dit, ปัญหานั้นได้ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថែមជូនលោកក្នុងវងតកូលខ្ញុំជាបង្គោលបកក្រសាខ្ញុំបើគេចាប់ខ្ញុំអស់ហើយគ្មានសល់ទេ Monsieur le Président, ai-je une minute supplémentaire pour mettre une suggestion et je n'aurai fini? Merci. Monsieur, laissez-moi vous suggérer ceci. Notre explication est que nous sommes dans le même scénario qu'avant hier concernant les confessions de Van Vett et de Khmer dont nous avons parlé ensemble et qui vous impliquaient. Et notre hypothèse est celle-ci. Et j'ai juste besoin de vous mettre notre hypothèse et d'avoir votre commentaire, je m'en refuse. Notre hypothèse est que, quelles que soient les purges, quelles que soient les déportations, qui s'abattait à cette époque tout autour de vous, quelle que soit votre propre implication, soit par des confessions, soit par un membre de votre famille envoyé S21, rien ne vous arrivait, jamais. En quelque sorte, vous étiez intouchable. Une autre hypothèse est que vous étiez intouchable parce que vous étiez protégé par Sun Sen et par Nun Chia, qui aimaient et votre zèle, et en particulier ces listes d'ennemis dont nous avons parlé. Est-ce que vous acceptez cette hypothèse? Ok, l'autre, Maitevi. ខ្ញុំនៅរស់ដោយសារបញ្ហាអស់នេះវាជាការពិតក៏ប៉ុន្តែបញ្ហាសំខាន់ដែលយើងខ្ញុំមើលត្រឡប់ទៅក្រោយវិញគឺខ្ញុំស្មោះត្រង់នឹងគេដាច់ខាតគេមើលមកឃើញខ្ញុំស្មោះត្រង់ដាច់ខាត ไอ้เบอร์ดีถ้าอังตุสับมันไม่ได้เกมเมิลเข้มได้เกตามดังเข้มต่อติดได้เกมีนการมันชื่อตกจัดประมาณได้นี่เข้มสมอยู่เรียบปันไหน Je vous remercie d'avoir répondu à mes questions et je vous remercie pour votre indulgence. Alain Bernard, somme à con, la banque fly, non, somme nous rebocchium, somme à con au patien. Alain Dal, Vidica, Medevi Krumpi, Vente, Mondang, Vachun, Tundal, Vidica, Nitadal, Medevi Damnang, Damnadam, Mikrumpi, Yamson Bluck, Dal, Chinjab Jalta, somme Prang Brain, non capra, no, has a name. สะใสได้มีการเปรียบพรในក្នុងเรื่องពីព្រោះสะใสទាំងអស់នោះត្រូវបានទទួលវិធានការការពារយើងអត់ទាន់សម្រេចទេមុនពេលធ្វើសកម្មភាពឬក៏អញ្ចឹងសូមអាចបើចំអ្នកដែលត្រូវ
ជាសាក់សីឬក៏ជាអ្នកពាក់ព័ន្ធក្នុងរឿងនោះសូមប្រើរហស្សនាមដែលយើងបានចែកជូនរួចហើយជាកិច្ចបន្តសូមអញ្ជើញមេធាវីតំណាងដើមដំណងរដ្ឋមីក្រុង 2មានទំនួរអ្វីចង់សួរជំរាបចោលទេសូមអញ្ជើញមែន Yes, good morning, Mr. President, Your Honours. We have questions and I will represent group number two. I assume that I can ask my questions before the break. Am I right? Okay, thank you. Good morning, Mr. President. My questions are the following. You have told us that elements was an officially used term, and you have told us as well that so-called elements have lost their rights of civilians and were treated like elements. Is this correct? Thank you. Thank you. My question is then, was this term accompanied by the term contemptible, like it was used for the enemies? Or were other degrading words added in the official use of elements also to add other degrading words like, for example, me and her or contemptible? ជាពាក្យដែលប្រើចំពោះសត្វហើយនិងចំពោះខ្មាំងត្រឹមត្រូវក៏ប៉ុន្តែជាមួយនឹងពួកសមាសភាពគេអត់ទាន់ប្រើពាក្យអានិងពាក្យមេទេគេអត់ទាន់ប្រើពាក្យអានិងពាក្យមេទេក៏ប៉ុន្តែគ្រាន់តែគេមិនទុកឲ្យគាត់មានសិទ្ធស្មើនឹងគេនេះប៉ុណ្ណឹង Thank you. My next question on this issue is, did the term elements have a similar function like the term enemy? And there I mean with the same function to use this term for them to facilitate that staff could ill-treat them, beat them, torture them, interrogate them, to facilitate this work for the staff. Did it have the same, or similar, let's say similar, function and role? ពាក្យសមាសភាពនេះខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយមានន័យថាមនុស្សនោះមកកំណត់ជាខ្មាំងមកកំណត់ជាមិត្តមិនទាន់ច្បាស់ជាខ្មាំងឬមិត្តពាក្យនេះក្នុងការអនុវត្តមានន័យធ្ងន់ជាងពាក្យថាប្រជាជន17មេសាបន្តិចមានន័យធ្ងន់ជាងពាក្យប្រជាជន17មេសាបន្តិច That could I ask then, was it easier then for the staff in S24 when they called them element to ill-treat them, to force them to labor and so on? Was it easier then to call them by name, for example? ធ្វើការប្រព្រឹត្តទៅលើពួកគេដោយមានភាពងាយស្រួលវាមានភាពងាយស្រួលក្នុងហៅពួកគេទាំងអស់នោះថាពួកសមាសភាពត្រឹមត្រូវ
Thank you. Now I come and move to another issue. Have you been aware at the time that group weddings were ordered during the DK period? This is a general question. គឺមានការរៀបការជាក្រុមត្រូវបានធ្វើឡើងនៅក្នុងសម័យកម្មជាប្រជាធិបតេយ្យនោះដែរឬទេជំរាបប្រសាសន៍កញ្ញាខ្ញុំសូមនិយាយបញ្ហានេះវិញបន្តិចនៅភ្នំពេញខ្ញុំមិនដែលឃើញគេរៀបការដោយគ្រាន់តែប្រាប់ថាមីនេះប្រពន្ធអានេះអានេះប្តីមីនេះដូចតែមកក៏ធ្វើដែរមានតែមកទេខ្ញុំជាមួយប្រពន្ធខ្ញុំខ្ញុំស្ម័គ្រចិត្តស្រឡាញ់គេ ខ្ញុំស្រឡាញ់គេខ្ញុំតាមស្រឡាញ់គេប្រហែលខែរបស់បងខ្ញុំតឹងតឹងហើយដល់ទៅការគឺខ្ញុំស្នើការហើយជាមួយនៅក្នុងអង្គភាពសម 21ខ្ញុំបានការតពីគូទី1មិត្តប៉ុននឹងមិត្តនីគូទី2មិត្តហោហើយនឹងមិត្តមកក្រៅពីនោះខាងអង្គភាពចាស់របស់គេគេការឲ្យតាមការស្ម័គ្រចិត្តស្រីនឹងប្រូហ្វេសស័រឡាញ់គ្នានេះសូមបញ្ជាក់ជូនបន្តិច This was not really an answer, a full answer to my question. I would like to repeat, have you, or were you aware at the time, in general, I do not ask about your case or special cases, were you aware about policy, I would like to call it a policy practice of group weddings, in general, organized by ANCA? So, Mr. President, this is only the introduction question for my next question, which is directly related to S24 and what we have already discussed, and I really would like to allow that you allow the accused to answer this point. It is only the introduction. My next question is then, some days ago, we have seen a photo of the meal of the wedding of Nun Hui and Khmer. Was this marriage a group wedding? កាលនោះ703ម្ចាស់អង្គភាពដើមរបស់គេទាំងពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធគេរៀបការឲ្យដល់ខ្ញុំនាំទាំងពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធគេរៀបការថ្មីនឹងមកជប់លៀងដើម្បីឲ្យកម្មាភិបាលផ្សេងទៀតទទួលស្គាល់មិត្តខ្លួនផងជប់លៀងនេះនៅផ្ទះខ្ញុំការគេធ្វើពិធីនៅ703បីនោះរួចហើយតែមកគូទេ At least in the English translation, this was a contradiction. First it said there were couples married and then only one couple. Can you please clarify whether one or several couples, and if so, how many couples married together at the same time with Nun Hui and Khmer? ជនជាប់ចោតនឹងបានឆ្លើយនឹងសំណួរនេះទេសំណួរក្រៅអង្គហេតុចោតប្រកាន់មេធាវីរៀបចំនៅសំណួររបស់ខ្លួនឲ្យបានត្រឹមត្រូវឲ្យចូលទៅនឹងអង្គហេតុដែលបានចោតប្រកាន់នៅក្នុងដីការដំណោះស្រាយ យើងរំលឹកម្ដងទៀតថាសំណួរជ្រុំដែលសំណួរក្រៅអង្គហេតុសំណួរដឹកមុខ
Mr. President, I looked at this clock and I have still 5 minutes. Thank you for this advice, but of course I need explanations to introduce the questions. It is meaningless, and these questions only to explain. I will not refer again to this, but show, of course, living conditions of staff and which show how they lived in S24 and could demonstrate also how their private life was made life organized by Ankar. Now I come to my next question. Can you give me a reason for you explain that men and women in S24 were separated? And is this correct? And can you give, if you know the reason, can you give a short answer with a reason for this separation? Thank you. I come now to my last question, which concerns a general policy at Presa. If I'm right, what you have said yesterday and today is successful re-education, which could be followed by release, was impossible. Is this correct? And then I would like to get an answer to my question, why was S24 necessary if they were, in any case, sent to be killed, be it S21 or Chenhek? Why was this interim? ថាឲ្យត្រូវឬគឺមិនត្រូវទេតាមយល់មនុស្សនោះវាមិនទាន់មានហេតុផលគ្រប់គ្រាន់ល្មមគេវាយសួរចម្លើយហើយកំតិចប្រហែលគេទុកដើម្បីពិនិត្យតទៅទៀតចម្រាញ់សម្រិតសម្រាំងតទៅទៀតនេះខ្ញុំយល់ឃើញអញ្ចឹង
nih ka yol dang bok khom ni na man men je mie ke ke cha mo chang de som ban chom thank you we som okun phiem aw som lu hai lâu ni đal mong trâu samra chăng ong nhom rẹ prakas samra 20 niti lâu đal mong 11 som ancheung chul vinh đâmbai banto damnâu ka samnaka đênh đal to tiệt.